Pasentir siendo que soy mala, porque no me aguanto la más de nada. Así vienes a mi cama, Chicken sisig. a mi cama. Pork sisig. Masarap. Chicken sisig. Lalaki. Yan guys. O diba? Punta kayo dito guys. Shop shop po. Fourth floor. Nandito kami sa kusina, guys. Nagluluto kami ng ng aming ulam. Dito kami sa Filipino restaurant. See? Wow, din halo-halo. Oh. Kayo, ayaw nyo ba maghalo-halo? O, diba?